ปรายตาเมียอารมณ์แม่เมงลาวาเชนนิมานุวะเชนียะนี่ปรายตาတွေကိုပြန်လဲပြီးတော့ကျူးကျူးလိုက်ပါတယ်ကျမတို့ရဲ့ channel လေးကနေပြီးတော့ပရာလောကနဲ့ကမီးဟာဇလန်တွေကိုနေ့စဉ်တိဆက်ပေးနေရဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီကနေ့မှာလဲပရိသတ်တွေကိုစာရေးဆရာပြပြမန္တလေးရေးတာထားတယ်ရွာသူဇလန်အပိုင်း၃စတိမိုင်းကိုတင်ဆက်ပြီးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့လိုကဒုနုကိုစာမတဝမ်တချိခဲ့တဲ့တယောက်တည်းသောလူငယ်ဟာ ရှိကနေရနုနုဝတ်ထမမီဆဆချစ်ချစ်နေခဲ့မှောက်လားပြန်နေကြည့်တော့မှာပဲဒီလူငယ်လေးဟာနုနုရဲ့လှပတဲ့မျက်နှာကိုကြည့်နေတာမဟုတ်ဘူးနုနုရဲ့ရင်းမှနေပြီဖြစ်တဲ့ပေါ်လွင်လာတဲ့ဗိုက်ကြီးကိုကြည့်နေရဆေးဆရာဦးထင်းပေါ်ဟာလေကကိုချစ်ဘက်ကိုလှည့်ပြီးတော့တဟာဖြင့်မောင်ရင်တို့တော့ပေတော်ကိုဆုံးညီတော်နဲ့တွေ့ခဲ့ကြပြီထင်တယ်ဟုတ်ပါတယ်လေ Lưu nhu cho tông yêu sụ kìa, tê cha ni mà bì. Đi nụ nhìn nào tông nụ gà, lưu ta xin xì lưu rào bíu à khắc cổng hì quệ. Đi nụ à bè nhà lại xa yì ạ chì nhè, tụ ưu nè tụ bè nhà bè nè chà rà là. Kê, đi mẹ mò yì, châu ạ lưu bè tọ, đi gà nì nào lại hào bè chà mì. Phà bè lưu lê sụ rò, sô nhì nào bíu xa yì, châu báo mà lô bè nè mà mò lô vè. Tạm mẹ, châu mà tâm áo còn nó ấp chết một khả năng đấy. Lũ nào vừa rồi là chị bảo mẹ. Châu cháu vui là được khu biểu hòa mẹ xôi nó phê. Mà có là vui quệ. Sống như nào chung dài ấy. Ất ta bà bê ra lại thông dành xí kê bù đấy. Bà cha tí lộ rồi. Nói dì nhòa cả ất thân án xìa của tàu ạ. Ê bê đô công à sống như nào tàu nè tòa bì bê nhà bè nà. Sống ngay đi tí lệ bè. Ê đi mà ất sống tâm áo của tàu ạ. အနာရသွားတဲ့စုံညီနောင်ကိုအခွင့်တခုတောင်းခဲ့တယ်။ငါအိမ်ရောက်မှအသက်ကိုနှုတ်ပါပေါ့။ဟိုကခွင့်ပြုတော့အိမ်ကိုပြန်လာခဲ့လေ။သူ့ရဲ့ရှိကိုရောက်တဲ့ခါမှာချောင်းကကနေသူ့စနေမရအောင်လှမ်းခေါ်တယ်။ငါ့ကိုချွေးနေတယ်။တေယောကမိုးပေးပါ။ဝေကောင်းစားလာစင်ပါပေါ့။သူ့မိမလည်းဘာသိမလဲ။ကိုတာကိုတောင်းဆိုတဲ့အတိုင်းခေါင်းလျှော်ရေချိုးပေးတယ်။အဝတ်သက်တွေဝတ်ပေးတယ်။ အလုံးပြီးစတော့ကိုတာအိုကတော့မိမကိုမှဆရာရှိတယ်မှာကြခဲ့တယ်။မင်းမြငါတင်နေမကူပဲတချို့ပေးပါကွယ်။ဒါလေးတော့ဖြင့်ငါဆန္ဒကိုဖြည့်ဆည်းပေးပါနော်။မင်းပေါ်ငါလင်းဝတ်တရားငါးပါးမှာတပါးချုံရင်ခဲ့ရင်ဖြင့်ခွဲလို့ရတော့နှမရီလို့ပြောပြီ။အိမ်လေးလဲဝင်လိုက်ရော။ဆရာကိုတာအိုဟာလေတင်နှုန်းဖြတ်တလို့မျိုးဝခွေခောက်ပြီးလဲကြသွားတယ်တဲ့။ အဲ့ဒီကလေးကကိုတာကိုအသက်ပါသွားပြီလေ။တယ်လေကြောက်စရာကောင်းတဲ့စုံညီနောက်ွက်။တဟာကြောင့်မောင်ကြီးရဲ့ကုန်းတဲ့စနီးကိုစုံညီနောက်ပြူစားထားယူမယ်။အသက်ကိုတော့မမျှော်လင့်နေတော့သူ့နောက်ဆုံးဆန္ဒသာဖြည့်ဆည်းကြပါတော့လို့ဆရာပြောချင်တယ်။ဆရာဦးထင်းပေါ်ရဲ့စကားလဲဆိုရင်လဲကကိုချစ်ခင်ဗျာမျိုးဝစီကိုကျွတ်ဆိုင်ပြစ်လိုက်ချင်ပါတော့တယ်။ကုန်းတယ်လေးကိုပိုးသာအတွက်သူစိတ်မကောင်း။ ကိုဘုဒ္ဓကသူ့ရဲ့စနေမြာနုနုကိုငုံထမ်းမတဲ့ချစ်မြတ်နူးတော်မဟုတ်လား။ဒီလိုနဲ့သူတို့ဟာညောင်ညောင်ပြီးအောက်ကလှဲနေစီကိုရောက်လာခဲ့ကြတယ်။စီးစရာပါလာတယ်ဆိုတော့ကိုယ်တိုင်လေးကိုဘုဒ္ဓကဝမ်းပန်းတတခရီးဥကျိုရှာတယ်။အကိုတကြီးနဲ့လဲ။ဆရာကြီးရေကျွန်တော်မိမရဲ့ဝေဒနာကိုကုသပေးပါနော်။အဖို့အခါအတွက်တော့မစိုးရိမ်ပါနဲ့။စီးစိန်ကုန်လို့လူပါကြုတ်ခိုင်းခင်ခင်များစေ။ အမည်ပြအောင်သာကုသပေးပါခမရ။ကုဖိုးတာကသူ့ဇနီးရဲ့ဝေဒနာကိုတာမန်ကိုရင်းယောဂါလို့ထင်းနေရှာတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့လဲဆေးစရာကိုခက်ခါရရတောင်းမနေတာ။ဆရာလက်ဇင်းမြုပ်ကိုတိနေတဲ့ဆိုပေမဲ့ကုဖိုးတာစစ်ပြောင်းလူနာရှိရလက်အိမ်စီကိုကြွလာခဲ့တယ်။နူးနူးရဲ့အဖော်မမြမီရတော့တင်းတိမ်ကိုလှက်မယ်လို့ဆေးစရာကြီးကနေပါစေ တင်းတိမ်ကိုမဖက်ပါနဲ့အထဲကလူနာကအမျိုးသမီးဆိုလို့တော့ဒုက္ခမှုဖြစ်သူကိုအကြည့်ခံရစေအဲ့ဒီမှာကိုဖိုးတာကတင်းတိမ်ကရင်ထားတဲ့လှဲဖို့စီကိုတက်သွားခဲ့တယ်စီးစရာကြီးကလှမ်းမိမိတယ်ခင်မှုဖြစ်သူကလူနာရဲ့ပေါင်အတွင်းသားကိုထမင်လှက်လို့ကြည့်ပါနေမြန်းတဲ့အကွက်တွေအဆုတ်လိုက်အဆုတ်လိုက်မြင်ရပါသလားကိုဖိုးတာလည်းဆရာကြည့်ခိုင်းလို့ထမင်ကိုလှက်ကြည့်လိုက်တော့
nhìn nhé nè, ở quá quá thì có truy lại đấy. Học thế gì vậy? Bạn ở truy nào mà anh đi qua được chỗ truy hả bà đấy? Ta học chứ, chỗ biển này là mà ở truy nào cũng thay bị chi vào. Cú nào cả rồi, xe biểu là đi học được mà. Tôi cả nhà lộ anh đi học ở quen quen được có truy học vậy này. Xe xe cả rồi nào xuống đi này. Xin mà nhìn được cô ấy ở bao nhiêu gì biểu chỉ bộ biểu đấy. Cô phụ ta này, mấy người mình này, mấy nữ nữ này cô ấy ở bao nhiêu người chỉ chú lại đó. Ồ, nếu sao vậy à, kêu rồi mà. Bà vô tuy là được lấy quay mọi người. Xe hả gì? Đã bà ở đây bởi lấy không ạ? Chứ nó mấy mà phải bỏ mà lấy. Nhi, nhìn nhớ nhìn là lấy hả được không ạ? Thu sao lại đó? Không bà đấy, mấy nữ nữ này cô ấy bỏ mà. Lúc đi học là ngã cháu nhà rồi à, trên này xa xa xoay thế này. Xe chỉ ưu thêm bỏ ạ. Xem một cáo hành là có người lấy bên xóa khai nhanh lại bị đó. Xem một cáo mà hồ quê. Xe chỉ phía mong mình mà hồ một cô này nó hồ quê. Mong yên mấy mà sống biểu giá khai nhanh bị quê. Sống à mong yên mấy mà cô bỏ ạ. Xe chỉ hãy xa cáo là một sống lạp ủng. Nhớ nhu bình bỏ cả. Ngã xuống thú thần chỉ là thấp bỏ lạc kê đi. Ngã xuống thú thần hiện nào mà rõ. Nhớ mình nhìn nó bề lòng ạ. Để biết tất cả từ lòng. Nhớ nhớ trị trập xếp chết lúc khá bỏ kê đi. Bí rồi nhớ nhu bị ích chìm như vậy hả? Ngã lên lòng tỏa từ lòng trông khá bỏ kê đi. Ê đi trông khá mũ chào mẹ. Lê rồi ạ cần nằm nhìn dễ thú khổ nè. Xe dư ưu thêm bỏ rõ. Chết chìm nhớ xin nhớ nạp cho tỏa rồi. Đi nì à cô sống nhìn là tốn bỏ lòng giáo là tỏa là. Đảm mà mộ. Sống nó còn giáo là tỏa là ạ trái mà bố nằm mẹ. Sống nì xô ra. Tôi đối với những người có phát biểu lại từ cô mới chắc chắn mà tìm đấy. Đã chẳng bất giác cũng bị lại đấy. Sẽ ấy cô lại, để bác biết từ mọi khi ngồi bị em bị rõ. Và tôi cũng mà nông sắp về ế đi nhà con này thoát lạc lại đấy. Công thầy lý rõ, tôi em mình có bụi phát biểu ngủ sẽ như vào rõ đấy. Ế đi mà mình đi ta lại lê con cổ chế. Thoát bỏ lại xế xe chế ảnh nào cô. Thì hô tôi bà bí lại lạc đấy. Xe ấy. Khi nào là sai mà không khám nhạc? Xí xí à chị, ní hồ giáo đẹp khám à? Lê gào như cụ chắc à, tôi hãy ở bộ ế nhị ở trên ế cổ này bị đọ. Nế này nhá này mà ông mi hoàn này xí à yì, chị cho cả lê hoa khám nhạc. Mà hậu đào màu yê, châu cả lưu ná yê yô gà của cụ ta bí này nào mà hậu đào. Mà yù bà hậu quê, nếu vậy gì, trên đây trả lại màu yê. Xí à yê, ta hạ phía lời trực khu rồi cụ bảo. Xe ai cụ lộ mía em chế. Ta chá cụ ta bí này nè xí xe ai ô. Đi ní nàng mà mùi xí đồ là cầm nhạc. Xe này lãnh nhu bí bà xí ai ế. Chá nói ở công thầy lưu mùi chí hay lộ bà. Cụ nè phía công thầy lưu cụ bố ta hạ. Tư mấy mà tình tư bỏ lấy tình mới thêm mà ế. Kê này kê bà hông xí ai. Sông trái của sông nè trái trái trò hiệp chế này không ta. Khách đà gà, xe hà chìa ếp lô biểu lì rõ. Bên này hà nè tất chênh lô nhìn nhìn tất tất lấy bà lạ kè rè. Xe xe hà chìa đẹp bè mọ khen gà, lấy tập chào tí lạ bì rõ. Sông nè bè tay mẹ xoay, chắc đồ yò rì à, ông mẹ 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 bè ếch xì tà xe hà yì. Tù yò mà cú nhìn nà mù lạ. Hồ, mẹ tất bà hà lì. Ê, ngài lê mẹ tất bà ngủ biểu chì nà. Đào mẹ tù yò chà gà khuyên bì bà mẹ. Hồ đất khả mấy anh con ta nghe ngờ trù liệu. Mẹ bố bù lưu phát ra thả ra tìm mẹ đẹp trên đi lọ. Mẹ tất bà mẹ kê thác kê đọc hậu là. Mẹ tất bà ngạ, mẹ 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 xù rõ xuân thật hạ. Tù xô yên nô, con tê mẹ mẹ bố kê này mẹ lạ. Đào em mẹ khách đọc khách ta. Ông mẹ lưu yếu xù mẹ mẹ, để sao ngờ chấp thẳng nạp bọc. Tù mẹ mẹ cũng nọt khả bà tù áo mạ. Ở làm nhu lì ở cô nhìn mẹ đau khả nhà bố lưu chinh hoa thả rể đi. Khách đề. Xí xí à chị ấy xa chào. Lê gom cô chết khám nhá. Ở khu bè hoán tà yàm lưu lưu chết bì mà. Chết chết xây thay chào đó khép dạy nè. Xí à chị à lọ. Đuôi đuôi xa xa nè ở khu lưu xa xếp dạy nè. Xí à tí tí lạc đó. Xông như quê cố xe cố cố lòng xí lê quê. Giáo cha xông ngà rò ở xa ta. Trên nhà xuân chào rò lê. Mấy mà xông nè thật thâm nhạc đề. Có một nơi bác cổ lại ở quấy xa rì rộng thế này tử đệ. Ở cô này mẹ cổ bưu xa trả lại số nhìn nào ngạc.
ấy giờ lù câu nè bao cổ mà lại sao vậy? Mà câu nè bao cổ toa bị thú chủ này cho rõ. À khát ta là. Mà tất bà mà trắc khu á ta là cả. Mà tất bà ngào bố tươi khai nà yà đẹp trên nhà tìm hộp bụng. Mà tất bà ngào mùi à bọp trên nhà tìm. Mùi gà rìa quá nươi mà bố bà là vậy ta. Bố tươi này xù là cả. Trên nhà tê bế mẹ xìa cả. Để bếp chết tù hồ sâu ở trẻ trên nhà xa tì bí lại đào gồ khó rè. Cả trẻ bà bế mẹ trì đào gồ khó rà. Bố xù rè cả trẻ bà nấp bế mẹ xa bì. Cả trẻ bà trẻ là nìa ở miêu miêu tò ní lâm nì nè bên phê hà rè. Ấy rì bế bế chì hà vè. Trên nhà trẻ xì tù miêu vò. Cả trẻ bà nè là nì. Nấy ế á nụ bò chào phía xì. Trên nhà ế á nụ bò chào phía xì. Chú xa nè phán xa nàng tò bì. Xông phía tò bì bò. Nó được qua rồi, cháu cha xong. Cháu cha xong này ạ. Ông mới nâng là cô ở lần không biết trả lời quẹ. Dù dù mà mẹ cô nét tất trả lời. Ở khu công tế yên mẹ hồ tư rô chung xa lời xù là cả lời. Tất trả hồ yếu mẹ thịu. Nếu nụ cô bỏ cả lấy chàng trả lời ông mới nâng là cô nét trả lời cả này. Từ đây đó bỏ không mang bỏ rạp trên này nè. Nào đó tư rô xe tư rô mà nà mẹ. Ta xa chú cũng trả lời về trên mẹ. Sông yêu quê rồi mà ta cao mà chết ngon này. Bó đi ta đã chết dễ ngủ ở dưới má con cha này thêm ai ấy. Tôi rồi sông yêu này ạ. Trên nhà tết nhàng cha là cả là. Ê đó, nếu nụ cụ bỏ xoay thể chạy như khe đấy. Lớp bộ nhà sẽ sông này ạ. Tôi rồi nhìn nào tốn bỏ ra mà. Trên nhà ở xoay xong chết lại mày. Mà tất bà ngà ta lắc khả mịp trên nhà bà chạy mấy xoay. Ở đâu có yêu xoay lại mày. Ở khả mịp tình mà tất bà ở tất bà bí hà này nè khỏe. Đã bây mẹ, sống này mà nếm nhìn bài xí chả lấy. Tôi nếu cô này xí thả chả lấy. Ở khu sống này nào ngạ, mắt tất bà nhìn này chú là chả lấy xù rõ. Mắt tất bà tìm nhìn khám mà học ứng. Ây rõ, mắng nhìn mà tất khu về lớn xìa xí rõ lấy. Tí nhà đuôi chì lưu nà nữ nữ. Mắt tất bà nhìn ấy này ở dạo khó tuyến nàm bì xoay nọ. Ở phía tất khu thăm mạ tê chả vậy. Ê, mắt tất bà bài này thế. Sống như nó tốn bỏ nguyên nhân phạm là. Từ đây ta hồ xa chảy nó. Từ cha bác đồ lấy là chạm hả vậy. Mà ta bà nhìn giao cha ông mẹ rõ. Lũ ế thì sao cả. Đã yêu thật tế quệ. Tôi xin này một tuổi. Máu nó của giám viên mà ở tì cha vậy. Giám viên là khả mì nữ nữ ở kèm là. Thì ta mẹ nữ nữ ở sông sông khả mà là. Kể. Chắc là lần nào dưới biểu đó lê gặp mong chị. Mong chị cả. Là cái này bông lại đấy. Tôi tin lù ra rồi cô mới lại đấy. Sì ai. Đã nên mất tất bởi anh ở bên nào mà lại. Sì ai ạ. Cô chế ở xung ra cho cô tí hạt đủ đấy. Mà thì tí bông lọ. Ở thuê thu xa dìa lù tí lù ra mà ấy. Số anh còn đã giáo lù ở xô xì đấy quệ. Rõ trong xa cả nó thấp đến nào anh ạ. Mà ông mới nổ lìm nháy anh mới bỏ. Lê găng cô chế hả. Sia chi ấy sẽ sống này khả mà rõ. Bà gố mà xin xăm nì rõ. Nú nụ lê leo nì rẽ lê ảnh xíu ấp dưới thoát lạ kè rẽ. Bì rõ, lãn thả rẽ nóa rẽ cô. Lê thay mông mà bèng kà bì. Lê ổ nhau nè bình hòa rẽ xì trông chẳng mong thoát khe bà rõ rẽ. Lê bà mà rõ, lù mà mà nú nụ. Tù mà yê khi mù cố bố tà nè. Ở phố chết tù mâm nhà mì bà đập bà đếp bà lạ kè rẽ. Nhà ưu yê ở trên khả mà. Lê ngang cụ chì kà yò lê lê thay. Tôi ấy lê gồ ấp dưới máu là khai ra. Mà chả cái ấp trên nữa đuôi mà vậy. Lê bà xe cụ áo mì nè. Mà tất bà nụ yên nát thấp đến nó anh xe xíu yếu là khai đi. Ấp dưu giá khai ra tù á. Sông xí yên ế ngô gong ra sáu nì thảm nhá tất đi. Lê bà mù áo cả sông tài vui thân nà gồ. Ở lưu lê khán giá nì á rè mà nụ nụ hả. Mà tất bà yên anh xe hù yếu tà nè. Ngó con nè thác thái nè. Nát thấp đến nó anh á. Ê lì khi khá rô ngà xa bà rào mù lộ. Lê găng cổ chì tròi xa yà mù khắp vô. Mà tất bà yên ịnh xí hù yào tà nè. Lê hù xa kênh yà lại đi. Cô bố thà. Khám nhà nữ nữ bùi chì vi. Châu yà nà mà nè. Bạp chì châu yên mù mè. Tất tà nà tà khu khu xù yên châu bùi chì mè. Khám nhà anh yên tà nì vã. Cô bố thà lè. Lê găng cổ chì yà gà gò gáo nhìn bia bì tà bò đù lại đi. Cô chì gà. Chè nà gà gò lê xù phun lại bì. Tì gà hù tù mè nè. Đóng mong là để lấy thằng cháu. Cô ông mến này mất tập bà hả. Ấy nhà càng này nô cháu ý. Tôi lưu lưu nhà bà rin được gạo phun lụi chì mà rõ.
đủ đủ dù chen hiểu chú chồng với nhau là cùng nhau lấy nhà này. Cô ông mới lại, cha cha mà sai nấy em mà chết rồi thà lại sau nó chịu cho bị lọ. Bởi vì bao con này loa cái này không trả lại đấy. Hey Lùi, ra lại ra. Cảm ơn rồi, bà tôi rồi lại. Bé lại. Ya ya sa sa. Tôi nhớ chen hiểu của bà lộ ở tâm mà bên mẹ chú chồng với nhau là lại. Lê Văn cố chạy lại, chạy chạy mẹ lỡ ông chịu bị lọ. Khoan lộ bà nào như vậy? Khoan đáng mộ bà bè. Ở số tên này nguyên mẹ ở trên này tia chào. Khoan lộ khoan mẹ đáng mẹ nguyên nghiêm đi bà đấy. Cho nó rồi lưu góng đi bà. Em hoa này bí đồ à này xế hông một lá khế này công thầy rồi bà. Khát đất đồ bí hoa yên. Lên khi mà, hoa rìa công thầy khóng giả cục phú tài mấy mà nữ nụ. Bê đo con số nhìn hàng là tiêu giả đốt khả bí lộ. Mà tất bà sĩ ở cô nhìn này đáng cả một lạ. Lê Văn cô chia sẽ có lòng một sông này. Cô ông mới nhận là thế hạt đảo hòa. Suy nghĩ này Lê Văn cô chia lê ra siêu lá thao lại đấy. Chính nữ dù nề ta bị ta lại đẹp chết chế. Cô ông mới nhận đá yếu cùng tử. Chính nữ này được khuyên hạ. Lão mới đi hạ chỉ ở dưới đi hạ sẽ thật đẹp khả mà. Á thả yá là sẽ tìm được nhá sổ thấp bỏ khế này nè. Ở dưới yếu bị lưu nghe lãn luôn hòa lấy. Đá yếu cô sĩ ông tên cha đám nhau thả trả đấy. Lê Văn cô chia hạ. Tại ý khai mà nhẹ trên này lưu tiêu trong hậu. Đại mẹ, ở khu tu nhìn sai ní à rệ, cô ông mấy ở đá yếu của rõ thích để làm chết tỏa khẻ. Cô ông mấy ở rõ đó là tên này. Bài tu hợp cho lấy, ngài mẹ tất là ngài mấy nụ của mẹ lộ. Mấy nụ xích thêm mà ngài mẹ của bà thích lộ lấy, biểu ra. Lấy nhà biểu lộ rõ, ngài đại gặp mấy lệ trong tư của phóng bí thá bên mạng. Cháu là cháu này lưu đi à lộ. Lê ngang cô chết thuê xuất hiện tòa khai trả lời. Cô ông mới ngã ta. Tù lô nến nê lên lấy lúc lạc trả nè. Cô chết thuê cả đối với giảm xíu. Mà mà rồi. Cô ông mới ạ. Ở dưới xuyên vô miễn đi ạ chì. Ở dưới đi ạ xì xích chì xì ngã. Xích tỷ rồi ở chê chì xì nè bao vệ ấm mù rồi thay nhạc khẹp vô tư. Đá cháu mù lô lê đi lọc đá yên tuần đi ạ. Ở đây chế nạch trạp tên nàng em dì ạ. Lô em bóng được nạch trạp vô ngọc A cô, đá ở dấu lại bà. Tôi là nhà mai ế đề rồi bè. Đá cả là tuyệt trích sát sát tông hoa khẻ rồi. Anh nằm bà rộ, mà dấu chân này, cô ông mới đá vào tên nhau bì. Đá ở dưới cháu cái này mình học tên tôi lại đi. Mà tất bà, tôi là nó mau. Mà tất bà ngạ, cô ông mới ảnh đi xì trúc cả tòa bì rộ, là mong tất phát của cài lộ. Chà mà tí bà rộ cô. Tôi là mất tất bản sĩ tâm mê tất tất là cái cháu để ế đề rồi bà. Chà mà ở cô ở cửa mà phép hảo. Chà mà cháu bởi tứ mà đấu khám nhau xì hảo. Chà mà sao vậy? Bởi tứ ổ mà bây giờ sẽ nèm sâu gáo bù lộ. Ở cô ở cửa bí thả lý. Sẽ chào bà cô. Chà mà cửa mà phép hảo. Bí rô là ế đề rồi đề mà. Cô ấy ý dễ mà nèm nhớ tâm mê chi tiêu bà rẻ cô. Ấy đi khá đó ta mà chi tí rẻ cô à mê. Nó cố lê chi lạc đi. Tôi hào cô ấy thầy mấy nữ nữ ở miếng truy lại hả rõ. Tôi ấy xây cả là chết chết là người nữ nhận tỏa khẻ đi. Bà lộ lê rồi rõ. Tôi ấy sẽ nhìn mất tất bà mà lại. Cô ấy xin nhìn hậu là. Mất tất bà ngạ. Ê thầy rưu của anh ấy sẽ nguyên trao phê khỏi đi. Tôi rủ à lộ anh ấy giáo đề khả mà. Mất tất bà ngạ. Để gáo mà chịu gần lại thu bê lại đi. Bà mà xuất hiện cha này rồi nó. Mà tất bà sẽ giáo là cha bị bè. Mà tất bà cô này đến nhà cô giáo rồi mà bỏ. Bị rồi, nế lô bê lô xô gái dễ dàng lưu được cô. Mà tất bà xông mà phụ tao với xí lạ bì. Lưu mi kê là cô mà tất bà tìm yên bí này mẹ mẹ. Xin xuê hù rồi, cho bà mà toán xì hà bùi lô ám mắc khả mà rì. Đi mà xí tìm nhà lưu cô. Mà tất bà nhà sẽ khá hù rồi ná thằng bì cha bà. Lấy nà bì cha bà. Mà tất bà nhà xin dưới xù lệ xù lùi yên ở đế bề cao rộ. Mẹ nữ nữ yên ở tất cụ rộ kê bình hả mì. Xong đi xa thả lệ tử đi đá hù rộ xông xông tỏa bì phía lộ. Bia mía nữ nữ vui lộ bió lệ tù bò bì. Mà tất bà ngạ, cô ông mình bác cụ lệ chì bì rộ. Ở cú, chá mau cú mẹ mù lạ. Cô ông mình à khó nhìn bia lại đi. Đá xô yên chá mau, tì nhanh ngà tên xù hoa tông nhau nhau ở dưới kết bì bà cô. Ý? Bà lúc bố lại mất tất bà yê. Bí rô đi chê nhị ạ cô tòa mà. Mất tất đi lại đã.
ở ta kêu vô mẹo của ấy, chú ta chú kêu bị bà nó. Ta hợp chế, ở phố tiêu đồ khô giáo kênh chứ bà là mất tập bà. Mất tập bà ngạ, cô ở mấy ảnh sát cháu ế thầy bị bà cổ tất chết chứ lại đi. Ê đi mà ở kênh bà rơ của chị cả, ế lưu nhận mất tập thay là bị lọ. Thì ảnh nhận chứ cô ở mấy này, cháu ở phố lại đó lại bà mẹ. Mất tập bà ngạ, anh chị ở phố mà tên mình ngạ, phố mà tên nguyên nơi của cô bị lọ. Tại sao đi vào xếp lại đây? Họ đi ở dưới lưu để nhớ mình xóa này. Em nhận ra ở phía bên người đó cô. Đã hồ tôi hình, đã yêu bà cô để đuôi trí cái này trí mà tôi mà cô. Chứ mà ở cô lúc bên là cô sắc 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 đi vào mình. Bà lô mẹ cô ở mấy nè cô chết đồ. Tại vì tôi vào xếp cô gì ấy thay thay lại trả lời. Mà ta bà ngà xem trả tí hẹn tù vậy. Bố tí cháu dì bố lê ổ dì thay bị đó. Ô... và ta sẽ yêu giấc khó đi hoa sổ đấy. Cả là cô khăn áo mẹ lộ ở sổ bê cả. Anh nào xếp chú là cái gì? Đi em mẹ ngồi lộ từ lộ tông cháu bà cô. Đi tên nhà rồi dì mẹ ngã ở tông ở mà đấy. Giống chí sẽ cháu sổ tông mà. Cô ở mấy nơi cô chạy lấy. Mà tất bản sự khá cô ở tê cháu mẹ lộ. Dọa bê tên nhà xì à xì cô lên nè thuốc lạ kê đấy. Từ lộ thuốc lạ đấy khá. Trên nghe là tên nào ý nhìn ở xì à. Cô cô khán được khu bộ. Sẽ tạo nên được nhiều lớn nơi xì trả lệ. Ngọc số tông ngọc là nạ khai trả lệ. Ê lý ngọc số nơi ở trách trăm hộp bụng. Bị đô con số nơi nào tông hộp bệ. Tôi rối dạng nhiều lớn nơi ạ. Bởi đến bác con này được xếp tuyên nào ảnh ưu tuyên nơi ạ. Tôi rối dạng ạ sạp thay thay nữ nữ xì hồ về xuôi dạng xóa chết đi trả lạ. Dù ạ tuyên nơi mà xì được khuyên trả lệ. Số nơi nào tông hộp của mình hẳn tự quả yệ. Đẹp trái nét thay ưu nơi trả vào rồi đấy. Chỉ lúc này trí hoa lâu khuế ưu tăng ngạc đuổi lâu nhìn tất tế xe này vì. Ất cả là nhà hẹn ngạc, mà tất đi xìa khuế ưu tăng này chào cháu xì đi. Nước nụ hoa lâu chào mong lâu trông yên đi xa đi. Thu xe nạc gà lâu, mà tất cả những anh yên của giáo kìa. Tụ mà bái nà là khá ông nà, dễ mát ông nà là mì xì lâu. Tại vì mẹ ở dưới anh tăng này chào con ngon nông bất lòng nặng. Tụ mà cô bố thật gà, tụ yên dưới nguyên này vui tham gia về. Ở phòng chế đẹp mẹ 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 rồi, nữ nữ yếu chế lạc đều có sống này bí nị trả lời. Ê lì mà mất tất bằng ạ, phương thả lời bình tất cả bọc cả nè. Cô cố gắng bọc cả ngã sống này yếu nhận lâu nữ của mẹ truyền nhạc đấy. Sống này nào tốn phù hả? Từ mai yếu nếp yếu của chú cho nhận xa là bí xù là cô tì lời hả bí. Chào mẹ, từ mai sống này nào cô chắc chắn tay lòng một chế tiểu. Lũ lệ bí xí lời của sao hạ ôm hợp chế lời tí khả nhạc mẹ. Ngã sống được cả ngã rõ, ở cái mùa này mẹ bỏ xì thua xì lạc kệ. Tu xí này mẹ ạ, mà tất bởi hề chạy này mẹ quên lạc. Mà tất bởi tóc được chạy khó lại đấy. Ở tất hạ ở đâu chạy lòng ngã rõ, mẹ bỏ xí tất lạ đến ngã sống ạ. Để cô lúc ngủ trông yên ngã kệ đấy. Quán này mà bố bà xì mà tất bởi hề tóc khóc thẳng ngủ thêm là trông lòng bỏ ra. Đáng này chạy chạy mẹ, tôi yêu cô cô mùi này được khó ở tư ngủ trông lại đấy. Anh ấy hổng mùi nào cả huyến mùa chú ra đấy. Mà tất bà ngã lại ế lị chí hạ của tỷ đấy. Đã chào sống ở tất cả ra của dứt đấy. Sao ngã bà xì mì thua cả đá lù lạc khó đấy. Cả ra của dứt đấy khả mà. Một số ở tất cả gắng sống. Tất ngã ở tất anh ta lên sống lù rì ạ. Chắc chế mì vô cô lưu hạ chả lạc kê đấy. Mùi nè tuyên bèo nè sống lù rì ạ. Cả đá mẹ nè cô mù khả nào. Chắc chế mù lạ ở tuyên xì dạo bì rộ. Nhưng mà lù lên đi vào rồi đấy. Ê lùi bè, có cổ cái mùa ngã số được không ngã lệ. Nhi bò xì phô cơ nèm trông chá lạ bì rộ. Mùi lạ tuyên bèo nô nhì chí bò mà lùi lùi nì xà lệ. Đi cầu nô ngã cà rộ, xa ngã bà cà rạc cổ ăn trụ lộ, xô hoa rè đô la tầm mùi chú đi. Ê xô hoa cơ vui mẹo xong, trên nhà thép bì mạng chí ế. Xô trên nhà cô nè cơ vui mẹo. Cơ vui bì nhà cô xin vò rè khá ạ xe mập chê lạ lệ. Ở xe mắt đã xin tất đọc khó rõ lục hỏi đấy. Đã này ngã số thu thầm chú bị đọc cô gục chọc lại đấy. Tôi mất tất bằng mềm nhá rộng. Mất tất bằng ngộp trên nhà trên mì xe này nó lột thoát biết tối vì lão dù là có mất tí nào. Cô cũng bình vô mà rộng mì xe rộng. Không có mùi hà trong mắt khách thằng ngủ về cháy nhà đấy. Chỉ lúc này ta khá nà chẳng bảo rõ. Ở trong khách thằng ngạ, với lùi phía khuẩn bác khe bảo rõ đấy. Ở trên núi hà cô này bị đọc. Mà cha khi mà về tên nhái xỉ, trang xua tái lửa lù rì anh ngô bèo là khẻ đề.
nếu họ sau ngà sau nhà sửa mẹ, chui tận trên xe xe này chết này, cô chị là mong mà, cô chị à cháu tuy số này, cô ông mới mà là đầy âm sỉu, tôi lúc bữa lúc anh ấy này yên san phía chỗ khách hàng từ lấy số cô lấy tiền trên này, mà ta bằng ngà ở lối đây này, cô ông mới gì tao với được cô lúc ngồi trong ngô tương thật đấy, cô ông mới à, xin hiểu ta yêu biết phải bị đó, cô bảo mà mất sỉu nữa mà, họ đi à mới gì cô chết cô ta. Làm hóa ngọt tay cô chết đã khăn ngay được sử dụng như thế này. Chỉ lúc này mất tất bản chết chết mẹ. Anh bố thật sự mập trí hụt tầm khắp nhìn này trả tỏa khai đi. Trẻ sĩ là họ tụi mai là thẻ mà. Sê vụ tụi bà là khai đi. Anh sê vụ của ông mình hỏi dụng đi. Cô chết ở đây là cô sẽ thay bên này. Cô chết ở nền nào ở dạo mà bèo. Đây là cô sẽ thay đi khá. Bố chế ế chết mà khăn dài ạ. Nó chế nào đi làm sự. Khu mà mấy ngã liều này, cô chị ở đây học cùng nhớ lấy ai cả mà. Làm mong ra ở tuổi khăn nè phát triển toàn là thế à chị ạ. Ở ta này rồi làm rồi, tuổi xế chiều xin được thoát chân này. Mà ta bằng ngã, thế học được lại, xế thế bị bị mẹ, mình nhớ mình nhớ bà cái anh ấy tha tan xin này. Cô chị ở miền nào cũng được lại ở phía anh chị, miền nào phía tao khai đấy. Bà chồng lấy số đó, cô chị ở miền long sơn ạ. Cô ông mới tự đi lên lối chợ thả lại sau đó cô, anh mới mía chị nhỉ? Tiệm đi toa lại xong hả? Anh nếu còn nguyên này một thấy ai nhá này luôn, anh ấy nhìn thấy tôi ở tông cha này bị sụt à? Mà tất bản tin lại vậy? Ta cho một lối tu ma vậy? Anh dùng u dông sau đó cô chơi một hàm chơi lại đấy. Đại mẹ nó cha toa khai vậy? Sau bốn nhìn thấy cô chưa cả, xe chạy bị nhìn thấy cô ông mới ở tu lên chơi lại vậy? Sau đó cô cậu lại đấy. Đào đã anh ngon như chụp lọ. Lên nhà nó hầu này lấy cha này là cô ông mới ngủ ba lại đấy. Còn không chừng nào cô ông mới chỉ là cô xoay ủ chỉ khăn lại hả đấy. Xoay ủ lấy tùa ta chăm học ủ. Còn đây là cô bố ta vậy. Cô bố ta cả cô ông mới xì hả này. Mà mà mẹ mẹ dạy bị lọ. Hê lưu cô chê. Không nhà đá bao lúc nào lấy. Cô ông mới lưu lấy thả lại đấy. Tù lấy cô chê bằng lấy tùa lấy phía tên này cô. Mới ông chí này ông phía tùa khai đấy. Sau bốn nữa cô chưa cả lọ. Ba cô chưa lấy. Ngã cô chăm hậu bù quá. Mẹ nuôi ở tên mày. Đi ấy nè xin nữa tụi ở con lông ở ngã tâm mày hết. Sau bốn nữa cô chưa cả bèo lấy bèo. Đá này lấy ấy nè mà xin nữa lưu lấy cô. Ở bên thầy tay khai bảo lọ đấy. Cô này lấy cô bố ta cả. Tay khai thầy nếp về nhà mà ăn này hạp chả lọ. Bà thầm mà xong tôi đá chả cả. Là má ngủ thi lộ lấy chả bỏ kể đấy. Ở đây khá cô ông mới à tử đi chi chi thả bởi lọ. Đá cảnh thả là cô chết cổ trên lệ huyền mình khúc khả nị hả rồi. Cô chết cả là khởi thế tùm hộng. Đá yêu chơi chạy nơi tùm chết đó. Lãnh đêm mẹ cô ông mình phụ cha cha một lần. Mà tất bằng à lệ. Tù mai ấy khi mình ngủ đá này ở trên đám mà tay khả nị đấy. Sau bố này là cô chết cổ chị bì. Đó là tên nhiên thoát lạc hề đấy. Ai nào nhớ lâu này nhớ lạc bì. Ở khu mùi này thoát mặt đầy hế đọc lạc hề đấy. Anh ấy mà mất tất bầy ở tầng à hình thoát lạc kê đi. Anh ấy ta chào, sông mô nì là cô chê mất tất bầy ở bác cô lê chì lạ này. Cho mô là bà là mất tất bầy ở miền nạc ạ. Đó ta chào ở trong bác này bì. Mía tù ở phố thanh lăng bầy ạ. Đào em mẹ câu em mẹo sông ạ. Tôi ấy dẫn nụ xí xì mất tất bầy ngô chắc lần chìm xìu. Mất tất bầy ngô dùng xa sức sâu hàng mô trì nà chì hẹn nè chì lạ bì lọ. Nếu ngã ở trên tầm mẹ lọ ổ bèo bì. Đào vừa là mất tất bản sử dụng phía ngoài là cái này. Mất tất bản ngài chào lên một chào. Đi lên một đi. Tôi mà yên nâu cả này. Để vì khăn nợ bá hồ tự nhiên dọn này bên phải lại đây. Ô, mình đã đề vị. Ta có đề vị. Mình đi mê khá là đề vị, cây nha đề vị. Chó khá đề vị, xa nha đề vị. Xa nha đề vị tập bể, xe hạ tập bể. Ô, cây nha đề vị là tình gì đó. Nên là ở trong lá hoa cùng lo. Nguyên thủ cái nào mà là Đế hoa cô nà xa nà yếu khá Đăng ngã hề mà Sư mà mẹ cô bè cô yàng cho Bà ra mẹ cô nguyên cô mô cho Bà mẹ chạy xóa cô lại tạ gà Mẹ chạy khá nà tất lệ cô Cô ấy mẹo xô hà Đăng ngươi này rất là ngọ khẻ đi Bà chẳng lê xô lọ Tôi rồi dẫn đi trả lại khá nè mà Ở lòng tìa mũi chạy này dẫn đi tiếp nhận là khẻ đi Xong thì ghê tập bà hoa gà Ông ấy nên là cô luôn luôn chú chú không biết hết tất cả cháu. Để vì con là ba chỗ là lại chơi.
khăn đuôi nào mà tôi mà chú áo mũi bia tết thùng là cái đấy mũi này từ đi lên lớp chết toa để xong thì tôi ấy chân được mất tất bằng ngủ mũi toa cái đấy xong đi khám nhà bởi lô dân nước ngủ dư mũi thông y toa để lấy suy cô chị khăn nào cô ấy nếu khoa thoát lại để thiếu chết toa cái đấy anh đi cả cô chị cả chém nhìn bỏ xì bông cái này lấy cha này vì xong thì cô thấy rồi tôi đi để cha thêm một lẹ đặt trên này mất tất bằng ạ cô ấy mới ngủ có nhịp lại đó cô ấy mới lại tập bó bao rồi đấy tên nhanh ngoài này được cú được cả khắc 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 dù là để tên xu hoa này xong thì dùng hoa của trật xong thua tới này bảo rồi đấy đi lô này nà chen xoa ô hê lại thẻ tên gì ạ tớ cao nhẹ chen khám à nhau nè bên tên hoa lông hê ở bó xì ô bên đá tỏa khai bảo rồi đấy tên xu hoa cả xong thì cô bảo mà bia lê lệ chẳng tóc vào là kê đấy xong thì nhớ nà cả đấy nà chen xoa xong tỏa vì đó mà tớ bảo ngồi mong đi nà chí hành này chí nhẹ xu bảo mẹ mà cha lão xong thì khăn nào cô anh ấy mỹ đạo nghe lấy rồi đi anh em thắp bỏ lại bị đó làm cho nó bia đi chào vào khe vào rồi đấy anh ấy cả aloha biết đâu mà cô hiện cha này nói đấy chỉ đó mà về aloha biết đâu mà cô hiện cha này mà nói đấy mà cha kia giờ bao đêm mà về con này liệu cô phố thầy ấy xin đi mấy nương nua tao mới để sửa mẹ à thay mặt tiền à tiền lên mũi là cái đấy mấy nương nua tuy nụ ta nụ an nê nha gà lợi lộ gió gà bìa kê xin lì vi con này lì cô bố ta nè lê gà cô chì hà là mong ngà trình hào lì cô xí xí hà chì ưu thịnh bò xíu cú ta chà lì xí xoan trà trà xí xí hà chì hà xì chào ảnh nà chà lì mẹ nụ nụ à rò mẹ tà bà nụ ảnh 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 bè gà vi mẹ nụ kà phơi nì thà nì nè mẹ nụ nụ ạ phò nì nè mẹ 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 à bíu xù bì nì nè ai lù bè mẹ tà bà ngà lì mẹ nụ nụ nhí mạ yu lù sáng xào bì xà lì con này lấy cô bố ta hả? Cô ở mấy nè mất tay bà nụ của chê dự ở thú tình hả mô lộ. Bà là đã cô biết xí lì để gặp mà đâu hát tiêu tiêu. Giờ yếu xoay nè bị ếch lại đại sự với mẹ. Cô ở mấy nè mất tay bà nụ lìm nhà cả. Con này lấy bị đẹp lấy sầu bà nào được cô lắm khẳng. Trả nè cô bố ta cả ở trên lại học bị gà nọ. Mà con ra lùa tan đẹp chê xí lì phía trẻ. Thu nhé tức khô bà lấy tới khả năng đi. Cô bố ta hả? Cô ở mấy nè mất tay bà nụ vậy. Chú xin yếu ta là xây tháo hồ tì rõ. Tư bà cô biết gì cho chú đô hà cô. Chú hà lấy hà lũ ác đá lũ được cô ả lạc cao với ngà bì. Đà, chân hồ biết làm hợp bù nó. Khám nháu lũ yếu hà cao yếu hà tư mất tất bà ngà bế hủy khăn lại đá bia lũ biểu bì rõ. Cô ra ả lũ bế kê lại bà rõ rè. Bà rì tạm nhá xin. Chú hà tư dân lãn lì hà rõ đá lạc bà bè nó. Ở chân bê bì ná xin hà bì kê chá rõ bà rì tạm đế tư ưu chín xì ô. Sa yi si ya bì bì mạng nè lì hù lì. Chì dù thù bè tì xì bà lì xì. Tì zè lan lì hù tì sa bì gè lì dù gà rà chà mà tù gù mì mè bì bà lì. Bà lì tàm nhà à lù mè. Gà ngàu chì bì bì xì chà mà chì nì gò. À xì tà bà rà bà sà nè chà bà xì xì.